News Regional. Hello, Dennis. Go ahead. Saan mo nakaliklik, dito ng liklik, iti checkpoint, iti Tabuka, Kalinga, babayan iti nagdumatang violations ta. Iti panang harang, iti kamkaming iti Tabuk City Police Station, ng liklik, dito talo nga suspect, kaputi violation ngayon, kinamag ita, dito kamkaming iti PNP. Iti violation, Very good. Ng helmet, kinaumpay, headlight, iti motorsiklo. Nupiti ka sa iti talo nga lalaki, ket natili, bagamit lang iti panangkamat, iti pulis at akwada, nga iti dua nga riders, ket papadang residente, iti Mapako, Pinokpok, Kalinga, itinto nga timay sa ket tagabayabat, Dilag, Tabuk City. Nalapay, kadag iti suspect, iti may nga pistol, nga datukit awalan iti marking sa maysa nga bala iti caliber 45 nga isumatan iti ng dictate dati violations iti na nakamatatang suspect. Isumat lang nga nang digli sa checkpoint kaputa dagan ti igam nga tingtinglan ti maysa kadag iti suspect. Ti palto kit awan ti mapakita ng lisensya ken dokumento iti nagigkem iti palto nga nagtaray da by ti checkpoint iti police iti Tabuk City Kalinga itagdama nakabalo din ng talo nga suspect. Idol Dennis Relipio, Tatak, RMN.